Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Mardi le 14 Novanm 2023. Parey labitid, nou vwar bann pwen prensipal sa bilten pour konmanse. Minister Lasante i dekri lakantite dimoun Sesel ki annan dyabet konman alarman e pe demann popilasyon pour pran mezir neseser pour adres sa sitiasyon. Plizyer personnaz kot louvertir 19yenm kolok Losean Endyen lo HIV SIDA i fer sorti bann pwen ki pour fer ki SIDA i nepli reste en menas lasante piblik. Epi i annan servis lapos ki'n anons plizyer mezir avek bi amelyor livrezon bann parsel pandan sezon festivite. Nou vwar bann detay sa bilten aprezan. Minister Lasante i dir ki lakantite dimoun ki annan dyabet isi i alarman, plis ki 90% bann ka i dyabet tip 2. Pour komemor Lazournen Mondyal Sansibilizasyon lo Dyabet, Minister Lasante in organiz en aktivite an vil kot bann dimoun in ganny sans pour fer tes dyabet e tansyon e osi ganny plis lenformasyon lo dyabet. En pasyan ki ganny dyabet i sipoze pe fer sir ki pe manz son varyete manze, son senk group manze, ok, me selman osi swazir bann opsyon ki pli healthy. Nou annan sa metformin, 500 miligram normal. Nou annan trwa diferan kalite insulin. Prezan pour pik li, ou pez en pti pe sa lapo akoz li en subcutaneous injection, fodre i ganny anba lapo. Pa zis depan lo pilil, ou pran pilil a ler, like, dokter in preskri, e ladyet osi enportan. Exercise. Konn ou bann risk pour dyabet e konnen ki mannyer pour redwir ou risk, i tenm sa lannen pour Lazournen Enternasyonal Sansibilizasyon lo Dyabet. Zisteman, plizyer departman Minister Lasante ti deor kot Katedral Sen Pol pour donn plis leksplikasyon bann dimoun ki ti'n desann pour konn plis lo sa maladi ki pe ravaz nou popilasyon. Sa i zanfan konman adilt. Patrick Sanders i enn parmi bann ki'n vin tyek son disik e tansyon. Sa i en bon fasilite ki pe ganny ofer pour nou piblik. So, the only sans ki ou gannyen ou vin la, ou vin tyek tou, ka fodre tyeke, pa konnen ki bon status, si ou byen ouswa pa byen. Mon war ou'n teste tansyon, ou'n teste en pe de tou, ki mannyer zafer i ete? Well, tansyon avek dyabet i bon, dapre zot teste i byen. So, mon manz byen, mon ok, mon manz sak fodre. E zour mon pa anvi manz sa, mon manz lot, i depan ki mannyer mon swa i ete. Zofisye responsab progranm dyabet kot Minister Lasante, Julita William, i dir sitiasyon dyabet dan pei i alarman dan bann zanfan, zenn, adilt e dimoun aze. Sa ki nou war pli souvan dan Sesel, nou annan trwa dyabet prensipal, en. Nou annan tip 1, ki souvandfwa i ariv ler manrmay ankor zenn, zot gannyen. Pti, 2 an, 3 an, me an montan, e li sel medikaman i pikir. Sa labilite pour kontrol disik, i napa dan lekor. Savedir pankreas pa marse, alors dokter i bezwen donn li pikir lavi antye pour li kapab reste vivan, pour kontrol son dyabet. Me selman lamazorite dyabet ki nou annan i sa ki nou apel tip 2. E li i ariv souvan avek dimoun ki pli aze, dimoun ki overweight, dimoun ki tro gro, me selman malerezman konmela la, nou annan bokou zanfan ki pe ganny tip 2. Sanmenm sa i en lot konsern ki nou annan. Akoz bann dyabet ki nou ti ganny avek vye dimoun, nou ganny ek manrmay, menm manrmay primer, nou annan de trwa zanfan ki annan tip 2. Mon krwar zot tou in konn sif lobezite dan Sesel, parmi manrmay osi en gran lenkyetid. Epi nou annan madanm ki ansent, pandan lansentman zot kapab ganny dyabet, me pli souvan, once ki dyabet, zot in deliver, pti baba in ne, sa dyabet i ale. Me li, li menm li, i vin en risk pour pli tar, sa dyabet tip 2 i retournen. Me selman nou lamazorite dimoun, plis ki 95% i dyabet tip 2, sanmenm sa dyabet ki ou kapab anpese, e ou kapab fer fason pour swa retard li, swa anpes li devlop net. Ki mannyer ou dekrir sitiasyon dyabet dan pei? I alarman. I pa premye fwa ki nou dir, lontan nou pe dir, nou konnen pour dir, par egzanp, nou annan bann dimoun, kantite dimoun dan Sesel avek bann fakter risk pour zot ganny dyabet. Akoz nou bezwen toultan met lanfaz lo dyabet i en maladi ki ou kapab anpese. Trwa kar letan, sa dimoun ki annan dyabet ti'n kapab fer keksoz pour li anpes dyabet devlope. I asosye ek bann risk, par egzanp lobesite, ki an rezilta ladyet ki pa balanse, mankman legzersis, mank somey, pran bokou stres. Par egzanp, dimoun ki annan dyabet, letid i montre ki si i perdi apepre 5% son pwa, en dimoun ki byen gro, si i megri en pe, deza disik i kontrole. So, i annan diferan opsyon pour sa dimoun. E nou, nou ava travay avek li, nou ava vwar kwa ki marse pour li, me se moman pour dir osi. An defwa, wi, latizann fodre pran. Malgre ou pa kontan, i pa en keksoz ki dan son krwayans, parfwa sitiasyon son dyabet, i pou bezwen pran latizann. Me selman nou toultan ankouraz zot vin kot nou, annou asize, nou a koze. Bann partisipan ki pa'n oule koz devan kamera i dir sa linisyativ par Minister Lasante pour fer sa aktivite sansibilizasyon i enn ki enportan. Nou reste dan domenn lasante. 19yenm kolok Losean Endyen lo HIV SIDA i antre dan son dezyenm zour ozordi, kot bann sesyon plenyer e deba pe kontinyen. Sa kolok ki pe fer kot lotel Savoy Beau Vallon e pou ale ziska demen, pe osi adres laspe epatit ek adiksyon. Sesel in ganny rekonnet lo nivo enternasyonal pour son lenvestisman ki dapre UNAIDS i 90% pour lit kont HIV SIDA e bann lezot maladi ki asosye avek sa kondisyon. Me Sesel i le sel pei Losean Endyen ki pa ganny akse avek Fon Mondyal ki lit kont HIV SIDA, malarya e TB. Dan son diskour pour ouver 19yenm kolok Losean Endyen lo HIV SIDA yer, Prezidan Wavel Ramkalawan in lans lapel pour ki sa i sanze. Je saisis cette opportunité pour interpeller nos partenaires bilatéraux et multilatéraux sur le besoin de toujours soutenir nos pays sur les plans techniques et financiers. Aujourd'hui, les Seychelles sont le seul État de l'océan Indien qui ne bénéficie pas de l'appui du Fonds mondial de lutte contre le sida, le paludisme et la tuberculose. Nous demandons donc à nos partenaires principaux d'intensifier leur plaidoyer pour que tous nos pays puissent accéder aux fonds qui existent, ainsi nous permettant de mieux adresser les défis qui nous sont propres. Les Seychelles s'engagent à renforcer les structures de coordination multisectorielle de la réponse et plus encore. Il incombe à nous tous de continuer à renforcer nos capacités d'assurer les changements de comportement parmi nos populations. La prévention, le dépistage précoce, la prise en charge en bonne et due forme sont de mise. Direkter rezyonal UNAIDS, Dokter Anne Muthoni Kituku Songwe, in dir i posib anpese ki SIDA i reste en menas lasante piblik par 2030. In dir ki annan kat pwen fondamantal ki bann pei bezwen tenir an kont. One, follow the data, follow the evidence, and follow the science. It tells us exactly who to target. The second, confront the inequalities that drive new infections and exclude some communities. The third, let communities lead. The fourth, ensure sustainable financing in the countries that succeed, as we have seen from some of our countries in this region. We have countries such as Rwanda, Eswatini, Botswana. These are countries that are seeing themselves really at the end of AIDS with the 95, 95, 95 treatment targets reached and prevention on their way to achievement. Tenm 19yenm kolok Losean Endyen lo HIV SIDA i HIV dan milye swen entegre e aksesib. Chairman komite ki'n organiz sa kolok, Dokter Anne Gabriel, i dir ki aksesibilite i konsern plizyer laspe. Si bezwen pran en bis pour li desann, sa osi i limit son akse. So, letan nou koz akse, se petet nou krwar, a, nou ptipti, nou kapab, tou dimoun i annan akse ek tou keksoz. I pa neseserman le ka, nou bezwen gete kote sa dimoun i ete. Eski sa servis i a laporte ler i bezwen? Tou sa bann keksoz. Par egzanp, en travayer seks, i sorti aswar, i bezwen dormi. Eski i annan servis avek kapot, avek bann sereng e bann keksoz ki i bezwen? So, tou sa bann zafer nou bezwen regete ki mannyer nou fer keksoz pour nou redwir sa nouvo lenfeksyon HIV, epatit, e byensir adiksyon i vin avek. Ler i ti adres sa anviron 200 delege ki ti prezan, Chairman Komite Rezyonal HIV pour Losean Endyen, Dokter Catherine Gaud, ti dir ki kolok i loportinite pour partaz konesans e pour bann pei donn sipor kanmarad. D'abord, il sert à faire un point sur où on en est dans nos îles. Il sert à augmenter les connaissances théoriques. Il sert à faire en sorte que chacun puisse avoir la parole. Mais il sert aussi à redonner de la force. Il sert à ce que chacun, les uns avec les autres, nous nous aidions. Nous allons refaire notre annuaire des professionnels et des acteurs de la zone océan Indien. Pour son par, Minis pour Lasante, Peggy Vidot, ti demann popilasyon Seselwa pour reste optimis dan lalit kont HIV SIDA e bann maladi asosye. Il nous reste encore beaucoup à faire, mais je suis convaincue que le peuple seychellois, comme tous nos peuples de la région en général, va œuvrer et lutter de plus belle pour que les objectifs soient atteints. Et bien sûr, aussi pour que les rêves d'un monde meilleur puissent devenir réalité. Un monde sans nouvelle infection à VIH, syphilis ou hépatite. Un monde sans décès liés au sida, syphilis, hépatite ou addiction. Un monde sans discrimination et stigmatisation. Kolok i terminen demen. E dan News Extra taler, 9er, lo SBC 2, Chairman komite ki'n organiz sa kolok, Dokter Anne Gabriel, pou donn plis detay lo rezondet en tel rankont lo nivo rezyonal. Vi ki ekspekte annan en gran kantite parsel ki ariv dan pei pandan sa sezon festivite, servis lapos pe pran plizyer mezir a kour term pour asire ki livrezon bann parsel i ganny fer pli vit. Parmi bann mezir ki pe pran, i pe ogmant ler ki i pe reste ouver e i pe osi delivre direkteman kot son bann kliyan. Depi Zanvye ziska Oktob sa lannen, 211 000 parsel in antre dan pei atraver servis lapos, bokou plis ki sa 157 000 pour lannen pase antye. Avek 2 mwan edmi ki reste dan lannen, i annan lekspektasyon ki plis dimoun pou aste keksoz lo marse enternasyonal atraver internet, sirtou pandan sa sezon festivite. Servis lapos i pe pran sa an kont e i pe enplimant plizyer mezir pour asire ki dimoun i ganny zot parsel en pe pli vit. Parmi se amelyor servis kot lapos li menm. Zot pou vwar pour dir lapos in extend son working hours, savedir nou pe fer bann travayer travay lo en sistenm flexible working hours, e lapos pou ouver ziska 5 er, ziska lafen Desanm. Dan Sanmdi, lapos osi i pou ouver ziska 1 er. En lot mezir ki nou'n met an plas kot lapos, se en express tilt. Nou remarke ki enn ler ou annan bann dimoun, ou annan bann kliyan ki pe vin sers kekfwa, dizon, senk a 10 parsel. E zot bar plas bann kliyan ki pe vin sers kekfwa zis en parsel. E sa i koz en letan delay lo lapar bann kliyan ki zot war zot bezwen espere ler tranzaksyon i fini fer pour lakantite sa kliyan ki pe pran lakantite parsel. E par met en express tilt, si en kliyan pe vin sers kekfwa wit a 10 parsel, son 10 parsel pou'n fini ganny tire. E li pou ganny kontakte ki ler i pou vini, ler i vini pas dan sa express tilt, i pran son parsel, i ale, pou napa okenn lenterferans avek bann lezot kliyan ki pe vin sers zis en parsel oubyen de parsel. So, sa osi i a ede al pli vit. E lapos osi, i pe deza met en pe plis manpower, si oule, kot i pe pran en pe bann temporary staff pour ranforsi son prosedir andan. Savedir, bann prosedir klasman, apre prosedir distribisyon. En lot servis ki lapos in konmans ofer, se delivre bann parsel direkteman kot son bann kliyan. Apartir le 13 Novanm, nou'n konmans en sistenm door-to-door delivery lo kote lapos. Sa bann courier oubyen lapos i notifye sa kliyan pour dir be ou parsel in pare pour delivre. kote nou pou delivre ou parcel. La, si ou kot ou lakaz, oubyen ou dan en biro, ou fer konnen pour dir mon baze tel biro, mon ti a kontan mon parcel i ganny delivre la. Sa dimoun pa pey okenn additional cost lo sa delivery li. Lo kote Lapos, parey ou konnen, sa door to door delivery i en servis ekstra ki nou pe mete. E la i annan en cost ki bann zofisye Lapos, ler zot pe notifye sa dimoun pour dir li sa, zot pou pe ganny plis detay pou pe ganny donnen byento. E pour dir li sa fee i pa en fee ki enorm. Nou, ansanm avek CEO Lapos, ler nou'n travay ansanm, nou'n vwar pour dir zot pe met, zot pe size en fee probably ki swa 25 roupi, 50 roupi, depandan ki distans zot pe arive. I pa enorm. Me selman lo kote courier, napa okenn fee ki ganny mete lo door to door delivery. Sa i dan lalwa, e i enkli, it's part of the service ki en courier pe donnen. Apard Lapos, lezot lotorite ek bann servis kourye pe osi enplimant menm mezir pandan sa sezon festivite. Apartir sa Sanmdi, kot cargo, kot parcel i antre, savedir inbound, i pou ouver ziska en pe pli tar. Parey nou konnen i annan sa SI ki'n fek pase, kot bann courier bezwen fer sa door to door delivery. Sa osi nou pe pran li lo en sistenm extended hours, kot zot pou war en ler kekfwa menm 6 er bann courier i ankor pe delivre parcel kot zot bann kliyan. Nou kontinyen bilten aprezan. Ekspedisyon Saya de Malha in kit baz gard lakot yer apremidi pour al kolekte bann rado ki'n ganny zete bonnavini dan lanmer otour bann zil elwanye. Sa bann rado i annan lenpak negatif lo bann lavi maren, par egzanp, zot kapab andomaz bann koray. Sa i trwazyenm ekspedisyon parey ki ganny fer e i en partenarya ant Minister Lapes e Lekonomi Ble, Lotorite Lapes e Gard Lakot. Michael Françoise, Détin Notive, Cheryl. Kaptenn bato Saya de Malha i tyek son rezis pour fer sir ki tou manm lekipaz i la e pare pour al lo sa misyon. I annan 20 dimoun ki'n al lo sa ekspedisyon. Parmi en syantis ek en obzervater sorti kot Lotorite Lapes, SFA, en reprezantan Sosyete Konservasyon Zil, detrwa etidyan Lakademi Maritim e en lecturer. E pour serten sa bann manm lekipaz, sa i zot dezyenm fwa ki zot al lo sa ekspedisyon. Dan misyon, mon baze mon louvraz konman en navigater e osi pour nou kapab anmas sa bann fad ki nou pe al kolekte, osi bann salte lo bann zil partou. E nou misyon, nou fer sir ki nou pe kolekte tou sa bann fad partou lo bann zil e ki nou pe kit en landrwa maren ki safe pour sa bann lespes ki pe viv dan sa bann landrwa, pour nou rezon lekonomi osi, pour protez nou resours. Pour sa enn vwayaz, Saya de Malha pe al pour 4 semenn e pou al ziska Aldabra. Lo sa misyon, zot pou anmas bann rado ki pe trennen dan fon lanmer e ki afekte bann lavi maren, parey koray. E apre, zot pou retourn avek ater. SFA in donn sa lekip serten lekipman ki zot pou bezwen. There's a whole lot of equipment already stowed on the vessel for proper marking of the FADs once they're recovered, so that we can perform more data analysis on the FADs when they come back to shore, and also look at the fate of the materials that make up the FAD. So I'd like to wish you the best for this campaign, and be safe, but enjoy. And I think this is a real opportunity for you to really experience what it's like working on a program such as this. Sa misyon i premye kanpanny anba nouvo linisyativ apele FAD Watch. FAD ki vedir rado, e Minis pour Lapes e Lekonomi Ble, Jean-François Ferrari, i dir dan kad sa linisyativ, rado a kapab pli byen ganny detekte. Nou pe konmans met an mars en progranm ki apel FAD Watch. Now, sa progranm i enteresan akoz i pour premye fwa i pou permet nou antisipe e war ler en rado pe drive e i pa ankor ariv lo nou zil. I pe al ver nou zil, i pe al ver resif, nou kapab entersepte li avan ki i fer okenn domaz. Minis Ferrari in donn mo lankourazman sa bann etidyan lekol maritim e dir ki sa permet zot pli byen konpran bann laspe negatif ki pase dan lapes endistriyel e ki mannyer zot kapab ede protez losean. Bokou zenn in dir zot eksite pour fer sa misyon e aprann nouvo keksoz. Fransman, pour dir ou, mwan eksite, mon kontan, nou pe al anmas bann rado, bann netwayaz lo zil, bann salte. Pour mwan, mon kontan, i pou en lavans pour mwan, ganny bann leksperyans, bokou loportinite e osi en sans pour mwan vwar en pe bann zil an deor. Pa tou dimoun ganny sans pour ale. Sa lekip i ekspekte retourn Mahé le 11 Desanm. Zanfan ti target prensipal en sinpozyonm lo lenportans zestyon salte dan pei ki Mize Listwar Natirel in organize sa semenn. Sa seminar en demi zournen ti fer kot mize menm, i ti en partenarya ant mize ek plizyer son bann partener dan domenn lanvironnman ek konservasyon. Each individual tufts, there's a Lotorite Park ek Zarden, SPGA, ti premye antite pour koz avek bann partisipan sa senpozyonm lo lenportans zestyon salte dan Sesel. Sa atraver en prezantasyon par son reprezantan, Msye Rodney Bonne. Son prezantasyon ti met lanfaz lo proteksyon bann landrwa proteze, zot bann benefis e lafason ki zot ganny afekte par polisyon. Lotorite Park ek Zarden i responsab proteksyon bann park nasyonal lo later e dan lanmer, e osi bann zarden piblik. Sa prezantasyon ti koz sirtou lo lenportans protez bann park maren, parey Sainte Anne, Cap Ternay, Port Launay e Ile Coco. As you may all aware, protected area are facing as well many, many, many challenges. Some of which, as you may all aware, is the development that's usually going on, usually on the periphery of the parks, either from hotels or other developments. So reclamation land as well. So this is one of the challenges. So we have various threats. Lazans Lanbelisman ek Zestyon Salte, Minister Lanvironnman, Sosyete Konservasyon Bann Zil, ICS, Fondasyon Zil Sesel, SIF, ek Gaia Seychelles, e bann lezot partener Mize Listwar Nasyonal ki ti osi fer prezantasyon kot sa senpozyonm. Sa i bann lorganizasyon gouvernmantal e non-gouvernmantal ki fer ledikasyon lanvironnman e zer bann lalwa an relasyon avek konservasyon e zestyon lanvironnman e zestyon salte dan pei. Plizyer zot ti osi koz lo lenportans resiklaz, sirtou resiklaz plastik, enkli bann boutey PET. Sa senpozyonm ti lanse par Direkter bann Mize Nasyonal, Beryl Ondiek. In our rapidly changing cultural landscape, the preservation of our environment is basically linked to the preservation of our heritage and identity. Our traditions, practices, and way of life are intertwined with the natural world. As our society evolves, so too much our approach to preserving our cultural heritage. This symposium provides an invaluable platform to explore how environmental stewardship and cultural preservation intersect and evolve hand in hand. Bann partisipan ti osi eksprim zot konsern e rod leklersisman lo plizyer lenformasyon ki ti'n resorti dan bann prezantasyon. Foam packaging. It's not necessary. Apre ou al lo lans, i pe grennen par pti bout, pwason i manze. Nou menm nou, nou'n vwar kot bann dimoun pe zet salte e nou menm nou ale, nou avans devan, nou dir, me selman i reste kot lalwa pa permet nou, oubyen i annan bann kapasite ki nou manke pour kapab pourswiv sa bann case devan. Pour nou, it's all a matter of annou servi nou bann redeem centres, annou fer sa sistenm kot nou pe fer buyback, annou ankouraz dimoun dan sa prosedir reservi, resikle, e as much ki nou kapab, kot nou kapab pa servi ditou, annou promot sa dan nou bann eleman ledikasyon. Bertil Bell, ki fer konservasyon kot Mize Listwar Natirel, i dir ki mize i osi annan en rol pour diskit bann size pertinan ki afekte nou lanvironnman, vi ki touzour annan dimoun ki pe kontinyen zet salte an bonnavini. Kantite keksoz in ganny fer dan Sesel, en kantite keksoz ki'n ganny dir, me selman still nou ankor still war dimoun pe fer bann keksoz, pe zet salte, konman ou fini netwaye, zot zet salte dan larivyer, zot zet salte partou kote, e nou pe servi nou platform konman en landrwa ki nou promot ledikasyon enformel, nou pe promot en pti pe awareness pour ki dimoun i reganny ankor en pti pe ledikasyon pour nou kapab konn zer nou salte, sa ki nou annan dan lakour, ki mannyer nou zer li. Trwa kar ditan dan mize, nou target group i bann zanfan. E atraver bann zanfan, se zot ki pas en pti pe plis lenformasyon. Zot anmenn lenformasyon kot lekol, dan lakour, e zot sa group ki konpran en pti pe plis. Plis detay lo sa size pou dan News Extra taler. Unit ki fer lanket finansyel, FIU, i kontinyen avek ledikasyon lo beneficial ownership, kot i pe envit bann biznes e lasosyasyon pou anrezistre zot manm ouswa propriyeter ki par deryer lakonpannyen ouswa lasosyasyon. Depi ozordi ziska apredmen Zedi, zofisye FIU i kot Mize Nasyonal anvil pou edik dimoun e osi asiste zot pou anrezistre. Eski ou part of en lakonpannyen ki anrezistre anba 1972 Act, ouswa en partnership ki'n ganny kree, ou menm en lasosyasyon isi Sesel? Pa neseserman, pa ki mon okouran, kwa ki ou pou dekrir konman en lakonpannyen. En lakonpannyen i en striktir legal ki'n ganny forme anba Companies Act 1972. E ou annan bann diferan lobligasyon si ou annan en lakonpannyen, besides zis pou fer biznes, ou annan bann compliance requirements ki ou bezwen comply avek the Companies Act li menm. E menm osi tou, i annan sa lalwa Beneficial Ownership Act ki ti ganny met an plas an 2020, ki ou annan lobligasyon anba la. Eski ou konpran petet lo konsep beneficial owner ki vedir pour ou? Non, non, kwa vreman? Eksplike kwa sa? I en size ki'n ganny aborde isi Sesel anba en striktir legal an 2020, kot nou war lenportans konman en pei pour nou kolekte lenformasyon an plis lo bann endividi ki kontrol bann lakonpannyen, right? Ki i vedir, i annan sa konfizyon ki anmennen lo kote beneficial owner. Nou konnen i annan shareholder, the legal owner of bann antite. Me pa tou lenstans ki beneficial owner is the legal owner of lakonpannyen. Bann striktir ganny kree kot zot kasyet lidantite levre personnaz ki par deryer sa bann lakonpannyen, swa pour serten rezon legit, ou i annan fwa zot servi li malapropo. Lo kote sa size beneficial owner li menm li, ki i pe atrape, li pe atrap any endividi ki annan en lentere direk ou endirek deryer en striktir, swa en lakonpannyen, swa en lasosyasyon, swa en partnership, right? Bokou lenstans, nou pou war i annan bann striktir ki ganny met an plas, son legal owner i pa neseserman son beneficial owner, right? I annan lenstans i pou menm en lakonpannyen ki ganny mete konman sa legal owner, me lentansyon avek sa Beneficial Ownership Act i pour nou anmenn maksimonm latransparans deryer sa bann striktir pour fer sir ki nou servis finansyel ou menm nou pei i pa dan okenn moman pe ganny trouve ki bann kriminel pe servi zot pour fer bann akt ilegal. E i pour sa rezon ki nou pei, nou'n deside pour nou entrodwir sa lalwa beneficial ownership isi Sesel pour nou kapab anmenn plis sa latransparans. The population rate of the domestic sector as it comes to beneficial ownership, it is only 30%. 30% is very low, and i pa donn nou en bon apersi of lenformasyon of beneficial owners here in Seychelles. Me again, nou rekonnet ki sa i en size ase teknikal, ase konplike, e enn ki ase nouvo osi tou. Se pour sa rezon nou ankor pe travay avek sekter domestik pour zot kapab annan sa bann lenformasyon. Pandan sa 3 zour la, nou pe focus lo santral e nou pe ekspekte gran turnout pour nou kapab asiste sekter. E nou pou bouz en pti pe dan bann lezot rezyon, dan sid ek dan was as well. Apre nou ava al lo Praslin, La Digue, me i pou vin a en pwen osi tou kot nou konman FIU, nou pou kapab dir ki nou pou'n bezwen draw the line kot la nou dir, ok, nou'n esey siport sekter domestik, e kot now nou pou bezwen move lo kote enforcement as well. Unit Lanket Finansyel, FIU, pe demann sa anviron 70% lakonpannyen, lasosyasyon ouswa partenarya ki pa ankor anrezistre zot manm ouswa propriyeter ki par deryer lakonpannyen ouswa lasosyasyon pour vin zwenn zot kot Mize Nasyonal pour plis lenformasyon ouswa lasistans. Sa pou posib depi ozordi ziska Zedi le 16 Novanm. Sa ki enterese pou osi kapab kontakte FIU lo nimero telefonn 438 34 31. Konsernan bidze ki pe ganny diskite dan Lasanble Nasyonal, bidze Minister Zafer Entern in ganny laprouvasyon Lasanble Nasyonal. Bann manm in diskit separeman bidze pour plizyer antite anba sa minister. Par egzanp, Departman Lapolis ki Minis pour Zafer Entern i dir sa bidze ki ti pe ganny propoze, 488 milyon 810 mil roupi, i en logmantasyon 246.891 milyon konpare avek bidze revize pour sa lannen. Lo kestyon wages and salaries, i annan en increase de 17.377 milyon, an rezilta detrwa sanzman dan wages and salaries e serten bouzman dan sa area. E osi dan goods and services, en rediksyon de 6.799 milyon dan goods and services. Enn zot bann priyorite stratezik se pour kree en lanvironnman ki pli an sekirite pour tou sa ki reste, travay e vizit Sesel. E mon kestyon dan laliny visible policing, kot mon war en logmantasyon sorti 194 milyon pour ariv 207 milyon. Kwa ki nou pe ekspekte davantaz an sa ki konsern visible policing an 2024 pour reisi kapab achieve sa target? Nou toultan pe look forward pour nou fer monte en pti pe, nou upgrade nou servis ki nou donnen. Parey nou annan dan nou review avek nou strategic plan, se sa review ki nou'n fer, se nou pe travay pour nou amelyor servis ki nou donn popilasyon. So, i pou enn bann keksoz ki nou pou fer se ogmant nou vizibilite, ki enn nou keksoz primordyal. E osi nou pe profesyonaliz lafors, moderniz lafors. Nou osi bezwen lekipman, serten lekipman pour nou akomode, donn sipor sa zonm ek sa fanm ki pe travay. So teknolozi osi pou come into place. Nou bezwen bouz lapolis pli devan. Nou fek aprann la ki i annan larzan dan suspense account ki pou roll over lannen prosen, ki vedir ki bidze lapolis i bokou plis, spending lapolis lot lannen pou bokou plis ki sa ki bidze. Se sa ki nou anvi konnen. E Minister Finans i pou bezwen vin avek tou sa bann larzan ki zot in met dan suspense accounts, pour tou sa bann keksoz ki pa'n materyalize sa lannen, bann inefficiencies, pour zot kapab dir nou konbyen larzan the real budget lannen prosen pou ete. Ki zot pe fer pour deal avek sa bann sityasyon koripsyon? Akoz nou pe ganny dir ki pou dir i annan lenterferans politik bokou pli o ki menm ou Komisyoner dan servis Detective Services, ki relye direkteman avek politisyen lopozisyon. Wi, i annan larzan ki dan bann bidze oparavan, pa nouvo bidze, bidze oparavan, ki ti'n fini pas dan staz d'approval, in fini ganny aprouve basically, pour en rezon ou en lot ki pa'n ganny servi, ki ler i ariv lafen lannen, desizyon i ganny pran, vi ki pou napa sa bidze dan son lannen ki pou vini, nou retain sa larzan dan suspense account pour li ganny servi. E sertennman, sa en keksoz ki nou kapab fer lalis pour provide Lasanble. Sa size koripsyon, i pa premye fwa mon'n tande si oule. Tou resaman, mon'n vwar i vin lo bann zournal, lo en zournal, serten zournal. Me selman, ankor en fwa, ler ou tann bann alegasyon, ou bezwen fer, sey gete si ou kapab fer lanket about it, ou bezwen verifye how genuine sa sityasyon i ete. E si i annan okenn, pandan ki ou pe fer lanket, ou nobou sertifye serten keksoz, ou pran aksyon apropriye avek sa dimoun. Me tan ki ou zis tande koumsa, napa nanryen ki solid, ki grounded, i en pe difisil pour nou. Me selman, koripsyon i en zafer dan lapolis dan tou son form ki nou pa tolere. Mon krwar nou pa'n tro mal fer. Si ou gete, pandan sa 2 an ki mon'n la, i annan keksoz ki zanmen in deza ganny fer, mon'n fer sir ki in materyalize. E nou pa donn kredi personn. E sa, e si i annan keksoz ki come to light, definitely, nou pou pran aksyon. E aksyon nou'n pran, an plizyer repriz nou'n pran. En lot departman ki tonm anba sa minister i Departman Imigrasyon ek Leta Sivil, ki son bidze i 47 milyon 401 mil roupi, en logmantasyon 6.684 milyon lo bidze revize pour sa lannen. Dan sa 6.684, i annan 3.805 milyon ki pour wages and salaries increases, e 2.879 milyon pour goods and services. Anba ou current challenge la, akoz zot in mansyonnen pour dir se ki i annan sa IT system ki zot in mete dan zot current challenge, si ou kapab dir nou en pti pe lo la. The acquisition of high-tech i an lyen ek nou biometric passport enrollment station ki nou le anmenn devan dan lezot pei. Parey zot konnen ozordi, ler nou pe fer the biometric passport, dimoun i bezwen vin isi Mahé pour fer zot enrollment, apre pour zot ganny zot biometric. Nou annan bann mobile stations ki servi bann landrwa parey Praslin, La Digue, apre menm bann dimoun ki pa kapab vin kot sivil, kot imigrasyon pour rezon medical, whatever, nou al kot zot dan zot lakour. Me la nou le get nou bann diaspora dan bann different part of the world, e nou'n fer provizyon pour konmans Paris. Rezon nou pe fer sa Paris, akoz laba i a kout nou en pti pe pli bon marse pour fer, lefe ki sa lakonpannyen ki'n pe servi nou lo nou biometric i baze laba. Apre nou annan plan pour annan enn Londres, apre diferan landrwa. E nou pe travay ek Minister Etranze pour fer sa. Canada, obviously, Australia, bann landrwa koumsa. So, sa premye, sa increase la, i pour set up sa bann stations. Nou bezwen anmenn dimoun laba, fer zot ganny train, train sa bann dimoun ki dan sa bann diferan lanbasad. E pour sa rezon nou bezwen new enrollment stations and new training. E sa bann lo minor capital outlay, i vin lo sa area. Lasanble in osi aprouv bidze lezot antite ki tonm anba Minister Zafer Entern. Sa se servis prizon ki annan en bidze en pe plis ki 107 milyon roupi. Servis Tenny Dife Sovtaz, SFRSA, li i annan en bidze 89 milyon roupi. Demen, Lasanble pou egzamin bidze Departman Lanplwa e Departman Zafer Sosyal, Lenstiti Kiltir, Leritaz ek Lar, Departman Lenformasyon ek Teknolozi Kominikasyon. Sesel pe ganny reprezante Moris dan en levennman ki pe montre kwa ki son group Pareo in akonpli sa lannen. Pareo i en proze ki devlop en lanmour pour resif koray dan bann zanfan Sesel, La Réunion, Komor ek Moris. Bi sa proze se pour ankouraz bann zanfan pour partaz zot konesans lo bann resif koray e ki mannyer pour protez zot. An se moman, Moris i annan bann kordinater group Pareo Sesel ki'n zwenn avek bann kordinater sorti dan sa trwa lezot pti leta zil. Travay ki bann zanfan dan bann diferan group Pareo dan Losean Endyen in fer i an exhibit kot sa levennman Moris. Clive Camille, le sel partisipan Seselwa ki ti ankor reste dan konpetisyon The Voice Africa, in dir ki leksperyans ki'n pas ladan dan sa konpetisyon i fer ki i pa anvi retourn dan sa konpetisyon ki pe fer Nigeria oubyen partisip dan okenn konpetisyon parey ki fer a lavenir. Clive in dir sa apre ki in anonse lo medya sosyal Facebook konmkwa ki in deside arete dan sa konpetisyon sanson prestizye. I dir ki avan son deplasman le 12 mwan pase pour al Nigeria pour rikord parti knockout sa progranm, i ti'n ganny dir ki progranm pou rikorde de trwa zour pli tar, me ki olye sa, in pas plis ki 30 zour dan sa pei san menm rikord sa staz sa konpetisyon. Voice of Africa ti en gro loportinite. Ki bann rezon prensipal ou kapab donnen pour akoz ou'n arete? Mon kapab dir depi komansman, ti annan serten problenm ki ti'n arive. Me ler nou ti pran en break, mon krwar i dan domenn piblik sa, Seselwa in war pour zot menm lo televizyon, pour en pe letan ti napa The Voice lo televizyon, e mon ti ganny dir mon pou retournen le 12, ok, ki mon ti pran avyon pour mon al Nigeria, kot la, avan mon ti monte, mon ti fer sir, mon ti klarifye avek sa bann dimoun ki pe prodwi sa progranm, kan ki pou komanse. Mon ti ganny dir pour dir konpetisyon pou komans semen le 15 ouswa le 17. Enn ant sa de. Me si mon ekspekte pou annan en delay, ki normal, mon konman en dimoun ki dan televizyon, mon konpran, i kapab annan delay. Me en delay 30 zour, en mwan anfet, mon viza in ekspire, kot parey dimoun in war lo televizyon, dan domenn piblik, si en dimoun pou get tou progranm episode The Voice ki ler in rekomanse le 15 Oktob, zot pa'n war okenn knockouts pase. E a en pwen zot ti pe demann mwan pour renew mon viza, akoz mon viza ti ekspire Sanmdi le 11, mon ti desann Sesel le 10, e mon pa ti anvi renew tan ki mon ti napa okenn leksplikasyon ki pe arive, enn, e kan ti pou komanse. E ti napa sa, mon'n demande, ti napa sa, e mon konman en adilt ki annan responsabilite, parey mon'n dir, mon self-employed, mon pa kapab met tou mon dizef dan en sel pannyen, pour krwar pour dir mon pou ganny sa larzan The Voice, parey nou dir. Pour 30 zour, mon pa'n fer nanryen. Bokou loportinite mon'n manke. Parey bokou dimoun i konnen, mon ti annan zwe Lostrali, de zwe Lostrali, Melbourne ek Perth. Mon ti annan plizyer komitman Sesel. Evidaman, mon'n perdi, loss of earning, parey nou dir, malerezman, dan kontra ki mon'n sinyen avek sa lakonpannyen ki pe prodwi sa progranm, se ki nou pa pou ganny compensated pour sa, menm si zot lafot ki in annan en delay, ki pour mwan i pa rezonnab, ki zot pe demann mwan ankor pour renew mon viza. An zeneral, i annan plizyer keksoz ki'n arive, ki petet mon pa pral dan bann detay, ki bann talan in fer fas avek. Be mwan, mon'n pran mon desizyon personnel akoz mon tou, konman dir, mon byennet personnel i avan tou okenn konpetisyon, i avan tou larzan. Alor, ou ti'n anons ou desizyon pour arete, ki ti zot reaksyon? Zot ki'n pey mon tiket avyon, zot ki'n escort mwan lo airport, ti napa gran reaksyon lo zot par, mon'n zis, parey mon'n dir ou, mon'n pran mon desizyon, mon'n dir zot, be organiz mon transpor, parey zot ti vin sers mwan lo airport, zot a tourn ek mwan lo airport, e zot in fer li, e apre la, fransman pour dir ou, mon'n anonse yer, akoz depi ziska yer, ti napa ankor kominikasyon lo ki pe arive avek The Voice. Mwan, mon'n pran mon desizyon personnel ki, pour mwan, mon napa okenn regre lo sa desizyon. Ou'n ganny sans koz ek lezot partisipan, zot ankor Nigeria. Ki zot pe deside fer? Pa bokou keksoz ki mon kapab dir a sa pwen la. Me selman, sa ki mon kapab konfirmen, se ki ti annan bann partisipan ki ti pe deza fer bann demars avek zot bann reprezantan entel dan zot pei, ki kot la keksoz, bann issues ki ou war ki entel ti bezwen involve at one point. Ankor enn fwa, mon dir, dan domenn piblik, si en dimoun pou regard The Voice, sa format ki lo televizyon la, anfet, 5 semenn, mon krwar, i pa format ki ganny adopte okenn par dan lemonn sa, kot The Voice pe fer. So, i annan en abnormalite ki pe arive, e bon, mon ti a kontan, petet entel, ler zot fini fer zot investigation ansanm avek ITV, vin devan, eksplike ki'n arive. Mannyer ou pe koze la, ou pa pe mazin retournen? Leksperyans ki mon'n pas ladan, napa okenn personn ki pou kapab konvenk mwan pour tourn Nigeria dan sa konpetisyon. Menm, anfet, mon santiman, menm i mon premye konpetisyon, konman mon dernyen, a sa pwen la. Mon lespri se koumsa la, ozordi ki mon pe koz ek ou, mon premye konpetisyon parey, e konman mon dernyen osi, akoz mon pa anvi pas ankor dan bann leksperyans parey ki i unfortunate, akoz ou konnen, Lafrik in ganny sans fer keksoz ki, sa ki'n ganny vann avek nou, bann talan Seselwa, dan bann advertisement ki ti pe ganny fer pour recruit nou, pour vin partisip dan The Voice Africa, konman enn bann pli gran konpetisyon prestizye dan lemonn. E alafen di zour, ler ou pas ladan. Ok. E lo son kote, lakonpannyen Airtel isi in felisit Clive pour ariv sa nivo dan sa konpetisyon e dir ki i regrete ki Clive in sorti dan sa konpetisyon a sa staz. Me i azoute ki dapre kontra ki in sinyen, i napa drwa enterfer avek sa show oubyen enterakte avek bann konpetiter. Toudmenm, Airtel i dir ki ler i ti'n tande ki i annan kek problenm ki pe devlope, in kontakte lakonpannyen prodiksyon film e lakonpannyen ki annan drwa orizinal lo sa levennman, ITV, i ti demann zot pour fer lanket e Airtel i azoute ki an gardan son parol lo bann kondisyon sa kontra, i swete ki tou bann kestyon i ganny poze direkteman avek Fame oubyen ITV ki dan en meyer pozisyon pour fer komanter lo sa show. Aksyon foutbol lokal i dan lensertitid la ki bann zofisye match in pran en pozisyon komen pour pa refri bann match. Sa bann zofisye in deside fer tande zot lavwa an solidarite avek zot koleg James Emile ki ti ganny atake fizikman par en zwer pandan match ant La Passe ek Foresters Sanmdi lo Praslin. La zot pe demande ki federasyon i pran zot bann konsern o serye, sirtou kot sekirite i konsernen. Zot in dir ki zot pa pou sanz zot pozisyon tan ki zot pa ganny nanryen konkret sorti kot federasyon e zot boykot i kouver bann match Premier League, Championship League One ek Lig anba 20 an. Nou pou annan plis detay dan nouvel spor apre. E sa size i anmenn nou a lafen nou bilten pour tanto. Mersi pour latansyon. Donk, en pti moman pour kapab swiv nouvel spor. Bonswar.